Hajde. Gdje je Bona? Hajde, napadaj tetku. Napad, hajde, meni. Sad ona gleda u ovo. Napad. Ajde, ja. Gdje ćemo sad? Šta ćemo sad? Ovdje ruku, tetku. Snimi nas da postanemo majke djetka. Sad me živo izgrizala. Daj, hajde jednom da pokaži kako. Hajde. Ti bi to da uzmeš, a? Hajde me zagrizi da vidi kako grizeš. Napadaj me. Reci majke djetka. Šta je Bona? Ljubi me da vidi kako me ljubiš. Joj, da sada, šta radiš tu? Olja. Hajde. Hoću da me poljubi, ja sjedno. Ovo je za majku gdje ljubiš, Olja. Ti to je čula da je vidi. Hajde nas snimi dok se hranimo. Hajde. Joj, jesi ti nešto živo djete. Čekaj. No, po auto malo. Da. A daj nam mema onaj šiper, treba nam. Ko, harambaša. Čepi, tetka. Saro, šta ti radi to? Jao, što me naš kako me izgrize, čače napad, totalni ima. Pozerila tetka. E sad tetka, moraš biti oprezna, ona gura svoje ruke. Tu. Kaška je ovdje. Jeste ovo Saro, dobro, šta si ima, banana? Mango i banana. Hoće ona sve ovo pojesti? Hoće sve što te uzime, Ok, hoće sve to. hoću za ovo, može ovako. Hajde, stavi. Čudno, mango, To nije jela prije. Čekaj. A sad smo previše. Čekaj. A sad je zbunio, gleda. Jes dobro. Njam. Što je to dobro, moraš je se smijeti, reći da je dobro. Hajde, inače moraš- snimi Dušo. Kako ti reagoš, tako i ne bude. Hajde ovako, nam, pokaži, majke, djeti, volić, hajde. Ne može sad tu, ometa me. A, njam. Jes dobro. Njam. Ojme još. Hajde. Valjalo ovo. Malo kisi. Probala ma malo ovo, valja. Super je to. Daj još. Joj. Konac naš spontan. Viš kak ti pojede? A, super. Ništa ja mam ovo ne brljam, nešto ne pljujem, ništa. Dobro sad vam kameru, inače sa svojim rukama, ona to volim ugurat. Amam. Ne znam zinti još pa još kad treba. Nećam. Doće fase. Isključi samo onu vodu. Zini. Hajde. Vidiš majka što ja lijepo jedem, niš kako mi to jedemo lijepo. Hoćemo. Šta je to dobro, Zini?